Fernando! May nabit. Susuntukin ko ito ay. Biglang takbo eh. Isa lang! Ay, Isa lang, Cody, isa lang. Isa lang. Isa lang. Fernando, epal eh. If you let me in. Isa lang, kami. Isa lang, kami. Dali. Isa lang. Oh! Isa lang. Ako huminig ko na Tawagin din ako. Isa lang. Isa lang. Isa lang, last na. Isa lang. Ito Rachel. Inantay ka. Isa lang. Isa lang nga. Dapat na. Isa lang. Rachel. Pati. Isa lang. Uy, isa lang. Isa lang. If you let me in. Atrish, yun yun. Malis. Isa lang nga. Last na lang. Dali. Last na. Uy, isa lang. Atrish eh. Hoy, isa lang. Last na. Isa nga lang. Isa lang. Dalo ko na. Hoy, mabawal naman siya. Nabalik yan. Isa lang. Rachel. Isa lang nga. Yaw, ayaw na yaw. Thank you. Isa lang. Isa lang. Last na. Uy, isa lang. Oh, yun dong. Diyan lang. Bilis. Huli ko. If you let me in. Mami! Isa lang. Uy, isa lang. Saan pa? Isa lang. Lapit tayo. Cody, wag yan. Remote. Isa lang. Last na. Ano? Ay, pusa. Uy, isa lang. Isa nga lang, asa. Isa lang. Uy, isa lang. Dali, isa lang. Cody, babay na. Cody.
Cody. Cody, bye-bye na. Bye-bye. Uday, bye-bye na. Bye-bye na ikaw, bebe.